Kazu tiru iha Tanah Abang, Jakarta, ne'ebé alegadamente envolve timoroan, sei iha prosesu investigasaun. Relasiona ho kazu tiru ne'ebé akontese iha Tanah Abang, Jakarta, Indonézia, iha loron 28 fulan Outubru tinan 2025, alegadamente kilat ne'ebé suspeitu sira uza hetan husi sidadaun timoroan ida, nune'e tuir portavós interinu PNTL, Superintendente Asistente Mouzinho Correia, daudaun ne'e parte seguransa husi Timor-Leste ho Indonézia sei halo koordenasaun hodi halo investigasaun, nune'e bele hatene loloos kilat ne'e hetan husi sidadaun timoroan ka lae. Seidauk iha informasaun loloos ba kazu ida-ne'e, ne'ebé ita daudaun ne'e ita halo hela aprosimasaun ho adidu seguransa Polri nian iha Timor-Leste, hodi bele fornese informasaun loloos ba ita. Tanba dala barak mós maluk sira ne'ebé ke iha Atambua mós, iha Kupang, iha Atambua, sira bá Bali, bá Jawa ne'e sira hatete dehan sira timoroan. Ne'e loos, timoroan. Timoroan duni maibé dala ruma sira lori paspor Indonézia nian. Ne'ebé mezmu sira dehan timoroan, mas tenke ser ita presiza konfirma ho sira-nia dokumentus legál sira-ne'e. Ita daudaun ne'e ita halo hela aprosimasaun ho parte adidu seguransa Indonézia nian, espera katak sira bele fó dadus ne'e ba ita. Tuir informasaun, kilat ne'ebé alegadamente hatama husi sidadaun timoroan ne'e ho tipu FN, kalibre 9. Ekipa kobertura, GMN.